Buenas gente, hoy vamos a jugar Snorri. ¡Juguemos! Espera que voy a bajar el volumen. Ya, este es el elefante. ¿Quiere bajar el elefante? Está durmiendo, tengo que poner algo por aquí. ¡No! ¡Pobrecito! ¡Pobrecito! Ya, dale. No, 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 no. Ay, pobrecito. Pobrecito. No. No, no. Pobrecito. Ay, no. Está un poco complicado. No. 1200 monedas. Dale, seguimos. Ay, no. Está un poco complicado. Ahora un poco más difícil. No, no, no. Dale. No, no, no. No, no. Logro desbloqueado. Primeros pasos, dale. He desbloqueado un logro. Ey, no. Ay, no. Ay, no, eso se va a poner un poco más difícil. ¡Ay! ¡Casi! ¡2000! Espera, vamos a ver. Estamos en el nivel 9. Observa 10, 45, 125, 200, 275, 350. Ya estamos en el nivel 9. ¡Ay, no! ¡Ay, no! Ay, no, esto se va a poner un poco más complicado. $200 monedas. Ay, no, se va a poner un poco más difícil. No, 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 ya. Ya. Ya queda poco para dar. Ay, no, se va a poner un poco más difícil. No. A ver, giro gratis. Ya. Desbloqueaste a tus amigos diarios. Juega todos los días como rompecabezas. Ese es el elefante. El tonto elefante. Ese elefante. ¿Qué le pasa? Siempre se duerme. ¡Vamos, mi cuido! Ya. 2000 monedas. No. ¡Ay, no! Se va a poner un poco más difícil. Se va a poner un poco más difícil. ¡Ay! ¡Mira cómo se va! ¡Mira qué le pasa a la vaca! ¡Ay, no! Eso se va a poner un poco más difícil. ¡Vamos, pingüinos! Tuve 2 estrellas. Ay, no.
Ay, no, se va a poner un poco más complicado. No, ya, corre. 2000. Ay, se va a poner un poco más difícil. No. Ya queda poco para abrir el regalo. ¡Ay, no! Se va a poner un poco más complicado. ¡No, Zebra! ¡Zebra, no! ¡Zebra, no! ¡Ya! Otra vez. Estamos en el nivel 17. Se va a poner un poco más difícil. ¡No, no, no! Ya. ¡Ay, no! Se va a poner un poco más difícil. ¡Supera! Ya. ¡Ay, no! Se va a poner un poco más complicado. Ya. Se va a poner un poco más difícil. No, no, no. No. No, se va a poner un poco más difícil. No. Ya. No, cuidado. Se va a poner un poco más difícil. Es muy difícil. La cebra está haciendo un salto épico. Buen trabajo, ahí dice buen trabajo. No, gracias. Ay, no, se va a poner un poco más complicado. Superente. Ya. Ay, no quiero tener el número 67. No. Ya. Ay, no, se va a poner complicado. Vamos, venga, cerdito, corre. Se le cargó la chingada al elefante. Logro desbloqueado. ¡Colector 1! ¡Ay, el elefante se le cargó la chingada! ¡Ay, no dejo decir esa palabra! ¡No! Al elefante se le cargó la chingada. Bueno, seguimos avanzando. ¡No, ya nos cargo la chingada. No, gracias. Dale. Ya. Ay, no. Se va a poner un poco más difícil. Es como en el nivel anterior. ¡Corran! ¡Cerditos, corran! ¡No! ¡Mira! Se le cargó la chingada. ¡Salvaje oeste! ¡Ya desbloqueamos el salvaje oeste!
¡Ay, no hay un cactus! ¡Desea para ponerse a ya. Ay, no. Logro desbloqueado. ¡Pingüino! ¿Cómo? ¿Cómo logra pingüino? ¡No, no, no! Ya. Ay, no. Esto se ve. Esto será un poco complicado. Necesito hacer eso de nuevo. Vamos a ver cómo el pingüino. Parece como Francesco de los gatos. Mira cómo es el pingüino. Va súper rápido. El pingüino va súper rápido. El juego tiene físicas realistas. Ay, no. Ay, no. No, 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 no. ¿Te gusta el juego? Por favor, califíquenos en la tienda. Nos ayudará a hacer más juegos nuevos. Sí. Vamos a calificar el juego. A ver, obteniendo información de la aplicación. Vamos a calificarla. Ok, tengo la grabadora por aquí. A ver, ¿cómo la vamos a calificar? Vamos a iniciar la sesión para calificar. Para calificar la aplicación. Inicia sesión con tu cuenta a mí. Iniciar sesión con Google. Ya, he leído. Soy de Colombia. Crear cuenta. Ahora sí, podemos calificar la aplicación. Vamos a calificarla. ¿Dónde está? Vamos a darle 5 estrellas. Es divertido. Tiene físicas realistas. Ja, ja, ja. Voy a poner un emoji de risa. Bueno, ya le puse 5 estrellas. Ya le puse 5 estrellas. Vamos a volver a la aplicación. ¿Qué pasó? Ya. Vamos a volver a la aplicación. Ya estamos de vuelta. Está súper lagueado. Alma Games. Snoring. Ya califica la aplicación. ¡Estuvo increíble! Vale, está cargando el juego. Sí. Snoring me va a enviar notificaciones. Juega ahora mismo. Sí, ya lo estoy jugando. A ver. Ya tenemos la selva y el salvaje oeste. Bueno, ya califica la aplicación. ¡Vamos, corre! ¡Corre, cerdito! ¡Corre! Ya. ¡Ay, sí! Logro desbloqueado. Cerdito.
Ay, no. Ay, no, esto se va a poner muy complicado. No, gracias. No, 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 no. Ya, dale. 2 estrellas me parece muy bien. No, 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 no. Mira, mira. Mira el pingüino cómo va súper rápido. Ya tengo 102,000. Ok, este juego es increíble. Increíble, fantástico. ¡Corre, cerdito, corre! Esto es fantástico. Ya. ¡Ay, no! ¡Se va a poner muy complicado! ¡No, Daría! ¡Ya! ¡Mira cómo se ve la cebra! ¡Ya! Está haciendo el salto épico. ¡Pero si ya lo califiqué! ¡Pero si ya lo califiqué! ¡Ay, no! Se va a poner muy complicado. ¡Vamos, corre! ¡Corre! ¡Corre! El pingüino va bien rápido. Este es el último nivel para finalizar este video. ¡Corre! ¡Corre, cerdito! ¡Corre! ¡Oh! ¡Vamos, cerdito! Bueno, último nivel y ya. Se va a poner muy complicado. Se va a poner bien complicado. ¿Qué está haciendo el cerdito? Ay, no. ¡No! ¡No! Ya. Logro desbloqueado. Collector 2. Bueno, chicos, si os ha gustado el video, no olviden dejar su like y no olviden suscribirse por si no lo están. Bueno, eso es todo por hoy. Nos vemos a la próxima y que viva y seguras XD.